Hey, unyaka uphelile kanene guys, nizasibhombada ngala nonsense ka-new year, new me. Ndingayazi why umntu angakatrayi uba nguye nje for once. Khe nisiyeke nge-new year's resolutions ezi-unrealistic. And futhi udizayina ilogo ku-Microsoft Word ayikokuqala ikhampani. But ke asikho lapho namhlanje guys. Ji, kukho la magxadi apha fondini over 40, kodwa umntu usene-dreams and hopes zomtshato. A whole mother of three fondini, onentsula enxaphileyo, enemileage yeMazda 323, ivirginity wayiluza uMadiba esesetrongweni ngelaa xesha thina sesafetsha phezu kwepenti kundize. Hayi, sisiNontuthuzelo, rest fondini, retire that old thing, ugqatso ilufezile. But ke asikho lapho namhlanje guys. Ningalibali guys, please, uba unayo ichance man, Thursday nge-29 kaDisemba siseGugu sePistos Lounge 112. It's another edition yentsini engingqini featuring uSiya Wokisi, Lungelo Ndlovu, uColping Mbumba. I hope ndilibize right eli gama lakhe fundi. Sesinye isimenxe esinee-dreads eziyi-7 ezibotshwe apha phezulu ingathi yi-pineapple. Andinokothuka noba le picture ikule poster wayenza esuka kwii-auditions zomgaranto we-Nicknacks. But ke asikho lapho namhlanje guys. Ikhona nentwana yam uMira phaa fondini, representing the other gender. Ingabi ngathi siyokojisa phaa. Nangoku besihleli nayo apha ezintsukwini kwenye icarwash phaa e-112, inguye yedwa ucheri 4 hours yonke sihleli kulaa carwash, khange ndibone kuvaswa nemoto eyi-one. Kukho ne-stop sign endingasaziyo uba sasibiwe phi. UMira shem walahlekelwa yi-20 rand ebezawuthenga ngayo isnafe. Ndithi hayi, khawuphakame Mira, uzisetshe kakuhle fondini, inintsi kaloku into eyenzekayo apha kule bhodi yeCressida, ingenzeka uba uyifake kwispejeje walibala. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Amatikiti yi-100 rand web tickets nakaPick n Pay, izawuba yi-120 ngalaa mini emnyango. Kwakumnandi ke last time siphaa shem, uMira exakwe kugoba enxiba izihlangu. Over 30 years azikwazi. Oh, mother of four. Andimandi ama-2K ayazifetshela, wanithi ufetsha. Khona nobuchofchofana becompetition phaa, ungaphela uwina iskipa enye limited edition ka-Uncle Tops ne-Gags and Gooks. Thenga nje itikiti wena, ufote, uposte #GagsandGooks, #IntsiniEngingqini. Kuzawubakho idraw ngalaa mini yeshow, you never know, ungawina.